O te mua no whaatulou, i le fio lau fionga i le sui akipo epikopo, lau fionga pate le pio ale manamana. Hapele a fio le nofo a osi e taulanga, ma le itu ainga sa. Le susu o lau sunga i le tamaa o le bikali atu a Savai'i, lau fionga pate le petelo une. Hapele mamalu, o le vasenga o tiakono mawhaipule o le kalesia. Excellencies and esteemed delegates of the Fifth World Apostolic Congress on Mercy. Le sumai o taitai o e kalesia, ai maise lau whainga luenga titofia le tua. O lea ua afio mai lau fionga lea mamalu o le malo ma lau masiofo. Afio le sui o le fono o sui tofia, ma lau whaletua. Le afio le sui Palemia, ma minister le kapeneta, whapea minister lango. O lo o tātou whātasi fo i ma le fionga i le whonga whitalai, ma le pamalu o sui o le Palemene. E whapea fo i le e mai o le paia mawalunga o Samoa o poto, ua tātou moli mawina whātasi le nei sauninga. O te whātulo watu le paia mawalunga o le afio anga nei. I le afio tuala masala ma lo lama o pū. Ala la ta ila ua matua o te vanga mawai fale. Whapea le mamalu i le sāle murianga. O te whaatalo whātu fo i le paia o le kalesia katoliko i le Lealatele nei. Whaamalo le langi soifua le lei. A whai e whaailo malama o pupula. Ma lave i manino o langi o lanu lau awa. O na sula lea ma ai lau. A wao le so. Ua tala leo malie le utusamia sa tuala. Ina wo tātou au lia manuia le wha moe sa lupe ma la lafo i le atua. Lea ua tātou wheiloa i fia i le nei tai au. O le tae ao nai malai ola mga fuanga, o le tae ao whaitau lia o le tala lelei. O le tō ainga o le kalesia katoliko i Samoa i le afe valu se lau fas fulu lima. O le aso na taunu uai le fō launga ale fetu o le moana. I le tūtanga o valoa, matalia ai, e tuwala tae tafe, a li'i whaife au wharani, o pātele Louis Violet, ma pātele Rudea, i lau whanua o le Lealatele nei. O le aso lo whamauina, i le talawhasolo pito le kalesia, na muai tali ali'i ai tuala, i le tino ma le toto i Yesu, ma papatiso ai lona suafa o tuala talipope. Na afua ai to finga nai mauta sa. La tau te tausia le ele le nei. O le ulua i la o le tala le lei. O le tai au nei, ua tātou patipatia whaatasi le atoanga. O le selau fits fuluvalu tausanga. O le ngā luenga le atua, e ala i le whaatua tuanga katoliko i Samoa nei. O le ala lea, o le whaamaite a le tātou malo. Ina ia au fia le whaamanatuina o tae au le tala le lei i pol kalame tōngia. Mo le samihina o le onus fulu tausanga o le tātou malo tūto tasi. E mafua i sea. E mafua, ona o le whasino manga o le tātou whaavae. O Samoa e whaavae i le atua. E whaavai fōi, malango, le tū ma le tātou wanganu. Ma o le anava o le tātou whamanatunga o le nei onus fulu o tausanga o le tūto tasi e tātou te wholau ma le whaatuatua. O te taritonu, e lea i lava se mafua anga o le mawhai e Samoa na wholau mai i le tele o nei tausanga i le tātou malo tūtua tasi ua nao le atua lava.
O le tātou whaafitai, e momoli whaatasi i le tua i nei tai au. Ona o lona fina ngalo whaasino e ala i lona nganga pa ia, na whaatontonu wholau i osi taulanga, na ulua ia sa le whitao le vasa lea. Ma fua ina le whaauunga ma le while mu i fina ngalo tapa au le fioanga, e talia ali i whaife au ma amatai le tala inga. Ona moni ai lea o Afioga le atua, e afua mai maunga le manuia ma le ami o tonu o nu. E mawhai ai o na tātou whapea, o le finangalo whaasino Iesu le angalofa mo Samoa, na mafua ai o na afua le tae au, nai malai ola ma ngā whoanga. Ua au tausa ngā, mani wali, ngā luenga le kalesia katoliko isi o tātou watunu. E le ngata i le tapu e ina o le soifua tāpuai, o le kalesia, ai whapea foi, i le a o tawina o le au whai ngā luenga, mo le tau aveina o tofinga ese o le kalesia. E tusa ma wha maunga le malo, i le whaitau au whai o le kalesia, e afua mai le afe se lau valutasi. O loo wha au au pea, ona si itia le au whai o tangata lotu o le kalesia. I le tausanga, lua afe sfulu ono, e tolu sfultasi afe whase lau fitu sfulu ono, le whaitau au whai o le kalesia i Samoa, na wha mawina i le tusi ngai ngoa tele a le tunu. Peitai, i le lua afe lua sfultasi, na wha mawina ai le si itia o lea numera, i le tolu sfulu ono afe, iwa se lau maleono. O lona winga, e silia ma le lima afe, whase lau, ua si itia ai le whaitau a whai o le kalesia, i to tonu o le lua afe sfulu ono, i le lua afe lua sfulutasi. O le whai longa lea, tātou te iloa ai, o loo ola pea, le whaatala le inga, ma le ngā luenga whaatalai a le kalesia, e ala i upu fola le atua, mō le atunu. E mana tua pea, le sao o tai a le kalesia, ua tō wha mai tia sā. O le Afioga i le katina le pio tau finu. Le ulua i Samoa, na whaauina i le tofinga katinale, o le kalesia katoliko i Samoa nei, ma le atu Polenesia, i le afe i se lau fitotolu. O se whaaya ea mawalunga lea, mo se o si taulanga, na soifua e i Samoa, se ia o ina tu malo i le lua afe ma le fitu. E whapea foi, o na tātou manatua, le Afioga i le aki epikopo ala pati lui matailinga. I lona tūla i mai, e taitai le kalesia, e sui tūlanga i a katina le pio, se ia o ina tu malo i le amatanga o le masina nei. O i la ua nei, sa tu matila, i le taitainga o le sao le kalesia, e le ngata i Samoa nei, ai whapea foi, i le vasa Pasifika. O ala ngā luenga, mō le ati nae o le kalesia, i so se vala o le whatua tuanga, e tautalaso, ma o le a manatua pea. O le lao le nei, o te whaaleo ina ai le whaakitai, a le tātou malo, i le sao le kalesia katoliko, i le soifua tapua i o Samoa i le atua. E whapea fo i o na whaapitaia le sao le kalesia, i le ati nae o le tunuu mga luenga le tātou malo. E afua mai le ati nae o awa onga ma matata ese. A o tawina o le au whainga luenga le atua, au nanga, mo matua tausi. O le ofo i na atu o le soifua atoa, e whaatonga ai i le atua i le tatalo i aso uma.
Le ati na e o taalonga ese i le tunu, ai mai se le Fesoasoani, e tawala mai i le Caritas Samoa. O nei ngā luenga uma, o loo lave tu i le ati na e o le soifuanga whaaleanganga. A o ina o le poto salalau, mua whanau o le tunu. Te pu e ina o tāleni i taalonga, ato ai ma le tuina atu o Fesoasoani i le atunu i taimi o whaalave whafuase. Ia sanga whamanuia le atua, i le whainga taulanga le kalesia, e ala i ana au nanga. O te whaftai atu foi i le usu ia mai Samoa nei, o le fonotele lona 5, a le World Apostolic Congress on Mercy. Lea ua whai uina le nei vai aso. O se tasi o mtati ai longa, ua ausia le kalesia, ai mai se le talimalo ai o se atunu ulai titi i le Pasifika mo le taimi mua. O lea o te manatua, o le nei ngā ruenga sa fuafua. Ma taula mua ai le fionga i le aki epikopo ala pati ua tu malo nei. Ina ia usu ia mai Samoa le nei fono. Ia talo fai ua le nofo ia le na fo tabita. E moli mawina le nei taua au fianga tele. Ai whaafitai le fionga i le sui epikopo, ma taitai o le kalesia, ma pūlenga ese. O lea ua i umanuia le whaamoemoe. Whaamalo le usufono. Whaafitai le talimalo. Ai maise le una ia pea o le whiau o le tala le lei. O Yesu, o ia o le anga alofa mamana. E le tuina i lalo le anga whaafitai le paia o le vikali atu a Savai'i. Ai maise lava le Kalesia Katoliko i le Lealatele nei. Whaafitai tele, i lo o tau whitai tunga, i le tāpena ina o le nei whamoe tele. Lau e fionga pātele une, e whapea fo i le sunga i le tia kono, ma le Kalesia i malaiola mga fuanga nei, whaamalo le whai o le whaiva. O i tu waso whape nei, o le ale ngalo, ma e au tupula ngā o na mana tua pea. O te toe to manatu, i le alofa o le atua i le Afioga nei. Ina ua mai a le ono sepulu tausanga talu o na taunu mai le Kalesia Katoliko i au lau whanua. A e sasawa ne loa le maunga mū i le awhi se lau ma le 5. Na afua ai le fō launga a le au waa i tūmua. I nā ona pō, ma tau ai le tua masanga, lea ua awhiwhio ma papa au ai le toa tele o le aina sātuala i le au waa. O fatia whaangalonga tā, ilo tātou tala whaasolopito, pe tai. Sa momoli mai ai le whiau mo tātou uma o le au whātua tua, o le atua o lo tātou au auna i ai. E pule au i mea uma o le fuafuanga, mana te le tu ua pe tu ulafua ina i tātou. E whaamuri ai, e whaafitai le fionga i le sui Palemia, o le tamao le tu malo, i lona taulamua i le nei whaamoemoe, ma lona maa e le ngā ia taunu o le nei aso whailonga ina. Whaafitai le whātoa. O lea ua tāwalunga e malaiola mga fuanga le pol kalame tāua le nei, mo le tātou wono sifulu tausanga o le awhai uina. Mai au o na pine foi ia le anganga o le whaafitai i se whainga mea alofa. Ia o lea lau fionga i le sui Palemia o le taitaifono o le komiti o tāpenanga. Aua la tuia i lau fionga. E whai ngā mea alofa le tātou malo. Mō le Kalesia, mō le Afioga, e ono se lau, e ono se fulu awhetara.
Sorry. Se tele nisi tupe Faapitoa ono sala wafe. O le tatalo, ia, aua ni mawai le tatou nau e ngā lurue mo le malo le atua. Ia, so o fo i le fau ma le fau. I se taitai o le kalesia o le atu la i mai, e faa wau le ngā luenga i le anga i atu i le lumana. Ia tupu pēa le ngā luenga le atua i le Lealatele nei, ma ia avea le nei tae au whaitau lia o le talo le rei. Tātou te mana tua ai, le taita inga mamana le atua, mosi o tātou watunuki. Ia manuia, e whamanatuina, o le selau fitu fuluwalu tausanga, o le taunu umai o le karesia katoliko i Malaiola, mangafuanga, ia manuia, ia soifua.